Hăng tơlơi pơpŭ kơ tơlơi kol tơlơi bơnai ƀơi anăp Ơi Adai, ƀơi sang Ơi Adai. Rơkâo abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing ta, hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta čơkă kơ bruă gah djuai, laih anŭn djuai yua Dega. Ƀuôn Dega ta sa čô pơpŭ anai. Či nao găp rơmeh, nao tơdră, kă kol mơ̆ng bruă anai. Ba mẹ cô dâu chú rể ngồi đây. Ba mẹ cô dâu ngồi đây. Blung hlâo kiăng ƀing tơlơi Ơi Adai, pô ƀing ta đaŏ, pô ta kơkuh pơpŭ hăng mă bruă. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, Ama Ngŏk jing akŏ ƀut la, kơ pơri lai, jing pô ngă phép kol anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ơi Chiến, jing pô djru pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng anai. Kơkuh kơ lu ding kơna Ơi Adai, hmâo rai pơgop hơbĭt, kơkuh kơ ƀing nai hrăm juăt, kơkuh abih bang ƀing nai sang yang, abih bang phung sang Ơi Adai, kơkuh ding kơna kơkuh kơ dua gah tơlơi djuai phung wang, dua čô mơ̆ng ai, kơ pre kơ tơlơi Pôl mơguah anai. Laih anŭn mông anai, laih anŭn ƀing ta ƀuh laih tơlơi pơklă, laih tơlơi tŭ ư kơnang, laih anŭn pơklă mơ̆ng sang Ơi Adai CEF kơ tơlơi hơdip dua čô hlăk ai, hmâo tơlơi hiam klă, laih anŭn prăp pre hmâo tơlơi kăp kol anai. Anai ƀing ta či mŭt nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, tơlơi pơpŭ ƀing ta, tơgŭ dơ̆ng, kâo đŏk kơ ƀing ta sa jơlan tơlơi Ơi Adai. Ơi Adai ƀing ta jing pô mơyang, prŏng hloh abih bang, năng kơ ƀing ta pơpŭ bơni hơơč, hăng ur dreo, dŏ bơni hơơč kơ Ñu. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih: Haleluya, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa amăng anih rơgoh hiam Ñu. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu amăng adai rơngit prŏng prin Ñu. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu kơ khul bruă dưi mơyang Ñu ngă. Bơni hơơč bĕ kơ Ñu tui hăng tơlơi drưh ang prŏng prin Ñu. Yŭp bĕ tơki kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pĕ bĕ gong prŏng gong anet kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Pah bĕ hơgơr anet laih anŭn yun suang kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Yua bĕ gong hmâo hrĕč laih anŭn đing klơt kiăng kơ adoh bơni kơ Ñu. Yua bĕ răng rai, mơñi kơtang, čing kuang tơnai prŏng kiăng kơ bơni hơơč kơ Ñu. Brơi abih bang mơnơ̆ng thâo suă pran, bơni hơơč bĕ kơ Yêhôwa. Haleluya. Rơkâo sang Ơi Adai ta tơbiă. Tơlơi adoh mrô 217 hmâo pă jơlan, ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta hmư̆ bruă bĕ, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh dua jơlan tŏ tui. và người nữ. Chúng con dâng lời tạ ơn Ngài, vì Ngài là Đấng đã thiết lập hôn nhân đầu tiên cho loài người chúng con, để thực hiện đại mạng lệnh của Chúa truyền cho chúng con, cho loài người chúng con từ ban đầu: Hãy sinh sản thêm nhiều, làm cho đầy dãy đất và làm cho đất phục tùng. Hãy quản trị cả trái đất này. Amăng mlam ƀơi sưng pĭt kâo hơduah Sem pô pran jua kâo khăp. Kâo hơduah Sem ñu samơ̆ ƀu ƀuh ñu ôh. Kâo či tơgŭ laih anŭn rơbat hyu jum čar plơi, djŏp djang khul jơlan laih anŭn anih wăl pơtŭm. Kâo hơduah Sem pô pran jua kâo khăp. Kâo hơduah Sem ñu samơ̆ ƀu ƀuh ñu ôh. Ƀing tơhan gah wai ƀuh kâo, tơdang ƀing gơñu nao ĕp lăng jum čar plơi prŏng. Kâo tơña: Ƀing gih ƀuh mơ̆ pô pran jua kâo khăp? Weh đuaĭ ƀiă mơ̆ng anŭn ƀing gơñu. kâo hmâo ƀuh yơh pô pran jua kâo khăp. Kâo kuar čăp ñu, ƀu kiăng klaih ôh, tơl kâo hmâo ba laih ñu glaĭ pơ sang amĭ kâo, ba mŭt amăng adŭ pô hmâo pi kian laih kâo. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô, ơi Jên, đĭ nao pơkơnơ̆ng tŏ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ơ kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, dua čô dăm dra, kơnung djuai dua gah, wơ̆t kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Tơlơi dŏ kơi pơnai, jing tơlơi mơyun hiam, tơlơi hơ̆k mơak hloh kơ abih bang amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Yua kơ Ơi Adai hmâo pơjing laih hlâo adih, amăng hră phŭn dơ̆ng čih glaĭ Adam hăng Êwa. Laih anŭn đŭt tơdơi kơnh, tơlơi pơdŏ ană triu, Yêsu jing rơkơi, sang Ơi Adai jing bơnai, hră pơrơđah hmâo čih ruai laih. Kâo hơ̆k mơak dưi mă bruă Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai plei Breng. Yua mơ̆ng tơlơi dưi mơ̆ng dua gah sang anŏ, hmâo rơkâo kiăng kâo yua boh hiăp amăng tơlơi dŏ kơi pơnai kơ ană bă ƀing gơñu, kơ dua čô dăm dra mơguah anai, kâo bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Amăng tơlơi dŏ kơi pơnai, ƀing ta ƀu kơƀah ôh tơlơi ta adoh bơni kơ Ơi Adai, hơ̆k mơak, yua kơ Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ dua čô dăm dra. Tơlơi khăp gơñu mơ̆ng hrơi gơñu pơbŭk hlŏng truh ră anai. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, tơlơi pơhiăp mơguah anai ta kiăng hmư̆, kiăng kơ črâo brơi kâo laih črâo brơi kơ dua čô dăm dra, wơ̆t kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing apui kơđen kơ tơkai ƀing ta, jing tơlơi bơngač kơ jơlan rơbat ƀing ta. Amăng tơlơi pơdơ̆ng sang anŏ dŏ kơi anai, biă mă dua čô ană mon dăm dra. Tơlơi pơhiăp yơh či črâo brơi tơlơi hơdip gơñu dŏ hơdip giŏng kơ pơkŏng pơ anăp anai kơnh. Bơni kơ Ơi Adai, ta hmâo hmư̆ laih. Tha sang yang, pô čih hră hmâo pơđŏk amăng hră Tơlơi Adoh Hiam, črăn 3 mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 4. Hră Yuan, hră Nhà Ca, đoạn 3, câu 1 đến câu 4. Hră Tơlơi Adoh Hiam anai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ră ruai pơruai mơ̆ng tơlơi pơmĭn ană mơnuih ƀing ta pơmĭn mă ôh, samơ̆ hmâo čih pơmŭt amăng dôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Yua kơ hră Adoh Hiam pơblang, pơthâo brơi tơlơi lir pơgop plah wah ƀing đaŏ ta hăng Khua Yang Yêsu. Hrup hăng tơlơi lir pơgop plah wah rơkơi hăng bơnai. Bruă yom amăng tơlơi lir pơgop anŭn jing hơget? Jing tơlơi khăp. Pơyơr hĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, ơ Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô hrih mơjing adai lŏn tơnah. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai tơbiă rai mơ̆ng Ih soh sel. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, ơ Khua Yang, Ih hrih mơjing ană mơnuih ƀing gơmơi jing sa mơnơ̆ng yom hloh kơ abih bang. Ih brơi pluh jua amăng dŭm ană mơnuih ƀing gơmơi, ngă brơi ană mơnuih ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi hơdip. Kiăng ană mơnuih ƀing gơmơi hơdip anŭn ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Khua Yang, nao tuč ană mơnuih ƀing gơmơi lê̆ rơbuh amăng tơlơi soh, ƀu gưt asăp Ih ôh. Khua Yang, nanao Ih hmâo sa hơdră hiam. Ơ Khua Yang, Ih trŭn pơ lŏn tơnah anai, tuh drah blah glang blang klĭ, djai yua amăng tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. trân trọng kính chào cô dâu chú rể, hai họ cùng toàn thể hội thánh. Kính chào quý đầy tớ Chúa. Thật là chúng ta vui mừng cảm tạ ơn Chúa vì hôm nay trong ngôi nhà thờ yêu quý của chúng ta đây cử hành lễ thành hôn cho cậu Ksor Henry và cô Bui Helena. Thật, đây là phước hạnh của hội thánh của Chúa. Kính thưa hội thánh và hai họ, chúng ta nhóm nhau lại tại đây trước sự hiện diện của ba ngôi Đức Chúa Trời để kết hiệp cậu Ksor Henry và cô Bui Helena. Vợ chồng là sự kết hợp cao quý của Đấng Tạo Hóa để dạy chúng ta về sự liên hiệp mầu nhiệm giữa Đấng Christ và hội thánh của Ngài. Vì vậy, giao ước hôn nhân là giao ước rất quan trọng, bởi vì cậu và cô sẽ hứa nguyện ở trước mặt Chúa, trước mặt hai họ và hội thánh. Mà giao ước, lời hứa của chúng ta trước mặt Đức Chúa Trời rất là quan trọng. Vì vậy, hôn nhân là giao ước trọn đời giữa hai vợ chồng. Họ cam kết trước sự hiện diện của Chúa, trước sự hiện diện của hội thánh, của hai họ, để trọn đời yêu nhau và sống thủy chung đúng theo lời của Chúa dạy trong Kinh Thánh. Bởi sự đồng ý của cha mẹ hai bên, do sự cho phép của mục sư quản nhiệm và ban trị sự hội thánh, hôn lễ của cậu Ksor Henry và cô Bui Helena được cử hành trong thì giờ này. Về mặt pháp lý, cậu cô đã có giấy chứng nhận đăng ký kết hôn mà tôi có trong tay đây. Và giấy chứng nhận đăng ký kết hôn của cậu cô số 298/2025 do Ủy ban Nhân dân xã Ia H'Rung cấp ngày 29 tháng 12 năm 2025 tại Ủy ban Nhân dân xã Ia H'Rung. Với tư cách là mục sư, tôi cử hành hôn lễ cho cậu và cô theo nghi thức của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Bây giờ xin mời đôi tân hôn đứng lên, cậu cô đứng lên. Tôi xin giới thiệu chủ hôn của họ, nhà trai. Xin mời đứng lên. Tôi xin giới thiệu bà Ksor H'Nhiếu là mẹ của cậu Ksor Henry và cậu của Ksor Henry là người bằng lòng cưới cô Bui Helena cho con trai của mình. Xin kính mời ông bà họ nhà gái, cha mẹ. Tôi xin giới thiệu ông Rơma Huen và bà Bui H'Lanh là cha mẹ của cô Bui Helena đã đồng ý gả con gái của mình cho cậu Ksor Henry. Xin kính mời ông bà và cậu cô ngồi. Dạ. Bây giờ tôi xin hỏi cậu và cô và sẽ hứa nguyện trước mặt Chúa và trước mặt hội thánh trong thời giờ này. Xin kính mời chú rể đứng lên. Cậu Ksor Henry, trước sự hiện diện của ba ngôi Đức Chúa Trời và trước sự hiện diện của hội thánh cùng hai họ đang được chứng kiến, có phải cậu quyết định vui lòng nhận cô Bui Helena làm vợ để đối bạc theo mạng lệnh của Đức Chúa Trời mà ăn ở trọn tình, vẹn nghĩa vợ chồng rất thánh khiết chăng? Có phải cậu hứa rằng dù gặp cảnh thuận hay nghịch, giàu hay nghèo, lành mạnh hay đau yếu, cậu vẫn yêu thương vợ sát son, an ủi và săn sóc cô, tránh xa mọi cám dỗ có thể xảy đến, ăn ở trọn tình vẹn nghĩa với cô cho đến trọn đời chăng? Xin mời cậu ngồi. Cầu xin Đức Chúa Trời giúp cậu giữ vẹn những lời hứa trước mặt Chúa và hội thánh trong thì giờ này. Mời cô dâu đứng lên. Rina. Trước sự hiện diện thánh của Đức Chúa Trời và trước hội thánh, cùng hai họ đang chứng kiến, có phải cô quyết định vui nhận cậu Ksor Henry làm chồng của mình chăng? Có phải cô hứa rằng sẽ vâng theo mạng lệnh của Chúa để có đời sống gia đình cách thánh khiết, cho dù gặp thuận cảnh hay nghịch cảnh, giàu hay nghèo, khỏe mạnh hay đau yếu, cô vẫn một lòng yêu mến cậu Ksor Henry, vui vẻ làm người an ủi, giúp đỡ, săn sóc chồng mình và một lòng ăn ở trọn tình, vẹn nghĩa với cậu cho đến trọn đời chăng? Cầu xin Đức Chúa Trời giúp cô giữ vẹn những lời hứa nguyện trước mặt Chúa và trước mặt hai họ cùng hội thánh. Để xác nhận lời giao ước của mình, cầu cô có vật gì làm bằng chứng? Đôi nhẫn này làm bằng quý kim và liền mối để biện minh cho tình yêu chung thủy của vợ chồng đối với nhau, và cậu và cô sẽ trao nhẫn trong thì giờ này để biện minh cho tình yêu của mình. Chiếc nhẫn này biểu minh cho tình yêu chung thủy. Anh xin cưới em làm vợ. Nhân danh Đức Cha, Đức Con, Đức Thánh Linh. Amen. Cảm tạ ơn Chúa mang em đến bên cuộc đời anh. Nguyện xin Chúa giúp anh và em mãi vâng phục nhau, hiệp một trong ý Chúa, làm vinh hiển danh Cha. Chiếc nhẫn này biểu minh cho tình yêu chung thủy. Em xin cưới anh làm chồng, nhân danh Đức Cha, Đức Con, Đức Thánh Linh. Amen. Chỉ yêu mình anh suốt cả cuộc đời. Ta cùng xây đắp tương lai bền lâu. Nhân vì cậu Ksor Henry và cô Bui Rina đã long trọng tuyên hứa giao ước tình yêu của chồng và công khai xác nhận điều này trước sự hiện diện của Đức Chúa Trời Ba Ngôi và hội thánh cùng hai họ. Nên tôi cậy quyền của hội thánh Đức Chúa Trời đã ủy thác cho tôi mà tuyên bố rằng cậu Ksor Henry và cô Bui Rina đã nên nghĩa vợ chồng. Nhân danh Đức Cha, Đức Con và Đức Thánh Linh. Amen. Vậy, loài người không nên phân rẽ những kẻ mà Đức Chúa Trời đã phối hiệp. Bây giờ, cầu cô quay lại. Nguyện xin Chúa giúp em và anh mãi vâng phục nhau, hiệp một trong ý Chúa, làm vinh hiển danh Cha trọn cuộc đời em. Nguyện sẽ mãi chỉ yêu anh thôi. Anh cũng sẽ chỉ yêu mình em suốt cả cuộc đời. Ta cùng xây đắp tương lai bền lâu. Từng ngày từng giờ quan tâm dìu dắt, hàng ngày cầu nguyện sẻ chia biết bao vui buồn. Tình yêu ấy sẽ mãi bền lâu. Cảm tạ ơn Chúa mang em đến bên cuộc đời anh. Nguyện xin Chúa giúp anh và Kơkuh bơni ding kơna ñu, Ama Ngŏk, ơi Jin, dưi pơgiŏng hĭ amăng bruă phet pơkol brơi ană bă mơ̆ng guah anai. Ơi Adai dưi pơlăng ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua, bơni Ơi Adai pơmĭn. Bơni kơ phung sang Ơi Adai, chi hội ƀing ta, gah gơ̆r dưi pơgiŏng hĭ ană bă gơmơi. Laih kơkuh bơni kơ ƀing adoh mă ai mă prăk, ƀing tha hrăl, laih ƀing pĕ gong brŏ, dưi hơbĭt yŭ đĭ amăng tơlơi bơni Ơi Adai amăng tơlơi adoh mơguah anai. Laih kơkuh bơni kơ abih bang phung sang Ơi Adai, laih kơnung djuai ƀar lah, rai hơbĭt jing kơ hơ̆k mơak amăng hrơi pơkol ană bă mơguah anai. Jing kâo pơala brơi amăng dua boh sang anŏ ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Rơkâo Ơi Adai, kơkuh bơni tơlơi hiam mơak, tơlơi sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta, kơ pơpŭ mơguah anai. Nik ñu ding kơna ñu dưi pơgiŏng hĭ amăng bruă mơ̆ng yŏng phan ƀing ñu hmâo pioh brơi ană bă gơmơi. Tui anŭn kâo pơhiăp. Giŏng mơ̆ng anai ƀing ta, rơkâo ƀing ta nao hrŏm hơbĭt ngui hăng sang anŏ gơmơi amăng yang hơdôm anai, jing tơlơi ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ, bơni abih bang. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah. Kar arăng tŭ ư tơlơi Ih čang amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi hmâo mă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo anai. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai, yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Yua kơ Ih či dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Nguyện xin Đức Chúa Trời Ba Ngôi ban tình yêu thương đời đời của Đức Chúa Cha, ân điển dư dật của Đức Chúa Giêsu Christ, sự cảm thông và quyền năng của Đức Thánh Linh ở với gia đình mới Ksor Henry và Bui Helena, ở với hết thảy chúng con từ nay cho đến ngày Đức Chúa Giêsu Christ tái lâm. Amen. Cha ơi, nơi đây gia đình con dâng Chúa muôn câu ca chúc tôn Ngài ngự nơi vinh hiển. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương. Cha ơi, tâm linh con nguyện được nên thánh, khiêm cung xin cúi dâng Ngài, thờ tôn duy Chúa. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha. Ƀing ta pioh laih dêh ƀing ta kơ ñu. Ƀing ta pơm brơi nao mŭt brơi ƀing ta. Čang kơ nao mơ̆ng anih mơ̆ng dŏ brơi. Bên nhau lúc vui mừng, bên nhau lúc khẩn cầu, dù cho phong ba vẫn không nao lòng, vẫn luôn tin cậy Cha, luôn gắn bó với nhau, êm ấm bên cha mẹ, anh chị em mãi chan hòa, lòng mến yêu nhau đậm sâu. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu Čang pơyơr đĭ kơ tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Mơ̆ čang iâu laĭ pơala tơmăn kơ tơlơi lu kơkuh kơ sang anŏ. Čang iâu kơ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta yăk nao amăng anih anŏ, ƀô̆ tơlơi khăp amăng yăk tơ̆ng anai. Tơdah lĕ met nong ayŏng adơi ƀing ta lĕ ñu dŏ hmâo rai laih. Lĕ čang mơ̆ng rơčô ƀing ta. Ta đĭ rai hlâo ta mŭt rai pơ lăm ih. Jing kơ tơpul pleh gong tơ kơring mơi. Yua anih anŏ dŏ ƀing ƀing ta pơ anăp anai. Ñu dŏ rơhai tơmăn. Lĕ čang mơ̆ng lĕ met nong ayŏng adơi ƀing ta ta mŭt rai hlâo. Ta gir ta đĭ rai pơ anăp anai. Lĕ mơ̆ng rŏng mơ̆ng klon dơ̆ng ƀing ta čang pioh glaĭ kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Git kơyâo, ñu hmâo rai mơ̆ng klon dơ̆ng, ñu čang tŏ tui dơ̆ng, čang anih anŏ dŏ ƀing ƀing ta čang tŏng nŏm laih, amăng yăk tơ̆ng anai. Tui anŭn čang pơala tơmăn kơ tơlơi lu kơkuh kơ sang anŏ čang iâu kơ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta. Lĕ tơpul pleh gong tơ kơring mơi ƀô̆ plei tơlơi hơ̆k mơak tơmăn, hrŏm hơbĭt kơ tơ sang anŏ, čang pơala tơmăn kơ tơlơi lu kơkuh anŭn. Čang bơni kơ Ơi Adai, ñu hmâo dŏ hrŏm laih kơ rĭm čô ƀing ta. Rơkâo abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta mŭt rai, laih hmư̆ hrŏm hơbĭt kơ tơpul pleh gong tơ kơring mơi. Čang ngă brơi glan, čang brơi dŏ kơ ƀing ih, čang hrŏm hơbĭt kơ tơlơi mơak kơ sang anŏ. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, như vậy là chúng ta cũng đã lắng nghe và thưởng thức bản hòa tấu để tôn vinh Chúa trong buổi trưa ngày hôm nay để mà chào đón toàn thể quý vị khách quý đã có mặt trong bữa tiệc tân hôn của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, quan khách, mọi sự tốt lành và mọi sự ban ơn toàn hảo đều đến từ nơi thiên thượng. Để bữa tiệc hôm nay không chỉ là sự gặp gỡ của tình thân, mà còn là sự hiện diện của ân điển, cũng như trong Kinh Thánh 1 Côrintô đoạn 10 câu 31 có chép rằng: "Vậy anh em hoặc ăn hoặc uống, hay là làm sự chi khác, hãy là sự vinh hiển Đức Chúa Trời mà làm." Để bữa tiệc ngày hôm nay được dâng lên sự vinh hiển cho Đức Chúa Trời ở trong buổi trưa ngày hôm nay. Và sau đây chúng ta sẽ cùng chào đón chấp sự Ơi Mi Chun lên cầu nguyện trước khi chúng ta bước vào bữa tiệc của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, giây phút chúng ta sẽ cùng chờ đợi cô dâu và chú rể cùng trở về giờ cầu tình yêu trong buổi trưa ngày hôm nay. Và sau đây, xin gửi lời mời đến giọng ca của Tiên Eka trở về sân khấu để cùng tôn vinh Chúa, để cùng chào đón nhân vật chính của chúng ta sẽ cùng tay trong tay để cùng dắt nhau trở về lễ đài trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa xin gửi lời mời giọng ca của Tiên Eka để cùng tôn vinh Chúa, để cùng dìu dắt cô dâu và chú rể. Ngày hôm nay không gian nơi đây tràn ngập sắc hoa ngát ngào, nhạc đều ngân vang bao câu ca rộn ràng khắp thánh đường. Mọi người thân yêu ở chốn xa cũng đã hiện diện nơi đây để chúc phúc cho đôi bạn trẻ trong phút giây thiêng liêng này. Cùng thành tâm quỳ bên cạnh nhau và tuyên ngữ trước ngôi Cha rằng từ nay về sau mãi mãi không cách xa. Dù cho phong ba bão giông hay khi hoạn nạn ốm đau, tình yêu sẽ chẳng phai mờ theo năm tháng. Mãi mãi bên nhau suốt đời sẽ chẳng bao giờ cách rời. Ơ Chúa dìu đôi. Chúa trên trời, dẫn dắt nơi trên gia đình. Mãi mãi nguyên vẹn tình yêu như phút ban đầu. Ngày hôm nay tôi sắp sang nơi đây tràn ngập sắc hoa ngát ngào. Nhạc điệu ngân vang bao câu ca rộn ràng khắp thánh đường. Mọi người thân yêu ở chốn xa cũng đã hiện diện nơi đây để chúc phúc cho đôi bạn trẻ trong phút giây thiêng liêng này. Cùng thành tâm quỳ bên cạnh nhau và tuyên ngữ trước ngôi Cha rằng từ nay về sau mãi mãi không cách xa. Dù cho phong ba bão giông hay hoạn nạn ốm đau, tình yêu sẽ chẳng phai mờ theo năm tháng. Mãi mãi bên nhau suốt đời sẽ chẳng bao giờ cách rời. Có Cha đồng hành nhờ Chúa dìu nhau đi tới. Giêsu Chúa trên trời, dẫn dắt nơi trên gia đình. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, giây phút thiêng liêng và hạnh phúc nhất của dòng bà Chúa Rể. Với chúng ta cùng lắng nghe và thưởng thức phần tôn vinh Chúa của Tinaika. Để cùng mà dìu dắt của dòng bà Chúa Rể. Nhân vật chính của chúng ta cũng đã trở về lễ đài hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, hôn nhân là một chương trình tốt lành mà Đức Chúa Trời đã thiết lập cho loài người. Ngay từ buổi sáng thế, sau một hành trình tìm hiểu, cầu nguyện và bước đi trong đức tin, hôm nay, Chúa Rể cũng như cô dâu cũng đã sẵn sàng, đã gắn kết đời mình với sự chứng giám của Chúa và sự chúc phúc của tất cả chúng ta. Ngay lúc này đây, một lần nữa xin mời chúng ta cùng mà hướng ánh tròn của chúng ta để cùng mà chứng kiến những giây phút hạnh phúc nhất của cô dâu và Chúa Rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, trên sân khấu ngay lúc này đây, sự hiện diện rạng ngời nhất và đẹp nhất trong ngày vui hôm nay. Nhưng niềm vui và niềm hạnh phúc của họ chưa được thật sự trọn vẹn. Vì ở trên đây còn thiếu đi, ở đó hình ảnh bậc làm cha, làm mẹ là những người đã nuôi nấng để cô dâu và chú rể có được ngày hạnh phúc như ngày hôm nay. Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng mà chào đón sự hiện diện của hai bên gia đình sẽ trở về lễ đài trong buổi trưa ngày hôm nay. Atuh ƀing ta čang kă tơguan tơmơ̆n, čang kă tơlơi tôm nôm laih, tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing kơ tơm čông hơmŏ ƀiă. Mơ̆ pơđah tơlơi tôm nôm kơ met nong ayŏng adơi neh ba ayă. Atuh ƀing ta kă tơguan tơmơ̆n kơ sang anŏ gah đah rơkơi. Čang đĭ tơmơ̆n kơ yă Ksor H'Ñiu ih, arăng mơ̆ng plei Breng Sa, Ia Hrung. Anŭn jing kơ amĭ kơ tơm čông Henry. Anai ƀing gơmơi kă tơguan tơmơ̆n kơ sang anŏ amĭ ama gah đah bơnai. Rơkâo đĭ kơ ơi Rơmah Nguyên, laih yă Kơpui H'Lanh, arăng mơ̆ng plei Breng Hai, Ia Hrung. Anŭn jing kơ amĭ ama gah đah bơnai Kơpui H'Lina. Rơkâo amĭ ama ƀing ta, ta đĭ anai, čang kơ tơm čĕ anai ba ƀing ta. Hrŏm hơbĭt tơmơ̆n kơ tơlơi mơak kơ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta amăng yang kơtang anai. Tơm ƀing ta pă plei laih tơlơi hơ̆k mơak amăng yang kơtang anai, Ơi Adai ñu hmâo dŏ hrŏm laih kơ rĭm čô ƀing ta, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun hiam. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, ngay sân khấu tình yêu trong buổi trưa ngày hôm nay, chúng ta cũng đã chào đón sự hiện diện đông đủ của đại gia đình trong buổi lễ tân hôn của cô dâu và chú rể. Như vậy là gia đình của chúng tôi đã chọn ngày mùng 7 tháng 2 năm 2026 là một ngày trọng đại nhất, một ngày hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, trăm năm chọn lấy một giờ, bây giờ là giây phút thiêng liêng để bắt đầu khai tiệc mừng tân hôn của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và lần đầu tiên, cho phép tôi xin thay mặt cho nhà trai, thay mặt cho nhà gái, thay mặt cho cô dâu và chú rể, tôi xin trân trọng tuyên bố buổi lễ tân hôn của chú rể Ksor Henry sánh duyên cùng với cô dâu Kơpui H'Lina xin được mang phép bắt đầu. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, như vậy là pháo hoa từ buổi tiệc cưới họp mặt của chúng tôi đã bật sáng lên để bắt đầu bữa tiệc mừng buổi lễ tân hôn của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, sự hiện diện đầy đủ của toàn thể quý vị là một món quà và niềm vui lớn cho hai bên gia đình để đáp lại tình cảm mà quý vị đã bỏ chút thời gian của mình để đến chung vui với hai bên gia đình. Thì xin được trân trọng hai bên gia đình cũng có đôi lời cảm ơn đến tất cả các vị khách quý đã có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay, bỏ chút thời gian để cùng chung vui trong ngày trọng đại của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Anai hlŏng ƀing ta čang kăn nao, ƀing ta čang hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp pơyŏp lŏm kŭk kơ sang anŏ, laih čang hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi neh ba ayă ƀing ta hmâo truh laih amăng anih anŏ ƀô̆ tơlơi khăp amăng yang kơtang anai. Hlŏng ƀing ta čang hmư̆ kơ sang anŏ kơ đah bơnai ƀing gơmơi čang hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp. Rơkâo kơ abih bang met nong ayŏng adơi ƀing ta hăng tơlơi mơak ƀing ta pŏh tơngan brŏ ƀing ta sa wơ̆t tơngan. Blung hlâo kơ pơhiăp, bơni hơơč Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt wai lăng sang anŏ dua gah. Dŏ hơbĭt abih bang ƀing ta hmâo tơlơi suaih pral hiam jăn. Ƀơi mông anai ta ñă hrơi ƀing ta, mông yom pơphan ƀing ta ngă bruă rai hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ gơmơi. Gơmơi bơni hơơč kơ ƀing ih lu. Rơkâo Ơi Adai dŏ hơbĭt laih wai lăng ƀing ta thŭn phrâo anai čang kơ hmâo pran kơtang mă bruă anŭn djơ̆ jăm Ơi Adai lu hloh. Ƀơi mông anai, ta hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ha čŏk ia, laih hrŏm hơbĭt ha ñan ƀŭng, ta ngui hrŏm hơbĭt sang anŏ gơmơi. Mông anai kâo čang kơ pơala brơi amăng sang anŏ kâo hiăp biă tơlơi Yuan dua klâo boh. Đầu tiên, tôi xin thay mặt cho hai họ, hai gia đình. Hôm nay là ngày trọng đại, lễ tiệc cưới của con chúng tôi. Tôi xin thay mặt cảm ơn quý thầy cô và bạn bè gần xa, quý cô, quý bác, quý chú có mặt tại buổi tiệc trưa hôm nay. Là chúng tôi không có gì hơn, trong năm mới này, tôi xin thay mặt cho gia đình xin kính chúc tất cả quý cô, quý bác, các anh chị và bạn bè, đồng nghiệp gần xa một lời chúc sức khỏe. Xin trân trọng cảm ơn. Tơdơi ƀing ta pơ tơngan, brơi ƀing ta sa pơ tơngan. Anŭn ƀing ta hmâo mơ̆ lĕ kơ tơlơi pơhiăp kơ anŭn jing ama kơ đah bơnai. Hmâo biă tơlơi pơhiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Tơdơi ƀing ta čang tŏ tơdơi, čang kơ hmâo biă kơ tơlơi pơhiăp tơmăn. Kơ anŭn jing kơ sang anŏ lĕ gah đah rơkơi hĭ. Anai ñu rơkâo kơ ayŏng hmâo biă tơlơi pơhiăp bơni kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Hơbăk hơbĭt kơ sang anŏ ƀing gih amăng jan kơtang anai. Pơala brơi krah sang anŏ wa ñu. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, prŏng prin biă mă. Ñu hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơmơi pơ anai. Hmâo jing jơ̆ng bruă ƀing gơmơi, krah sang anŏ ƀing gơmơi, gơmơi bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ ding kơna Ơi Adai, wơ̆t kơ abih bang ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă. Mông anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak, dưi ƀuh ƀô̆ mơta ƀing gih, dưi rai ngui hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơmơi. Anŭn jing sa tơlơi mơak prŏng kơ krah sang anŏ ƀing gơmơi. Kâo bơni Ơi Adai, kâo bơni kơ abih bang ƀing ta. Và kính thưa toàn thể quý vị, như vậy là chúng ta cũng đã lắng nghe những lời chia sẻ đến từ hai bên gia đình. Cảm ơn đến tất cả quý khách quý đã một chút thời gian cùng chung vui với ngày trọng đại, ngày hạnh phúc của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay là một ngày vui nhất của cô dâu và chú rể. Nhưng có lẽ người hạnh phúc và xúc động nhất chính là những đấng sinh thành. Để có được ngày hôm nay, cha mẹ đã dành cả cuộc đời, từ những lời ru bên nồi đến những lời cầu thay khi các con trưởng thành. Sau đây, cô dâu và chú rể có những bó hoa tươi thắm muốn gửi tặng đến cha mẹ đôi bên. Những đóa hoa này dẫu rực rỡ nhưng chẳng thể so sánh bằng tình yêu bao la bố mẹ đã dành cho các con. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, chúng ta đã chứng kiến hình ảnh vô cùng xúc động đến từ cô dâu và chú rể ở trong buổi trưa ngày hôm nay. Anai jing tơlơi pơala tơmăn kơ tơlơi amĭ ama, čim ih mơ̆ng ngê prŏng anŏ prŏng đĭ kơ prŏng. Laih truh kơ sŭ sang anŏ dŏ kơi bơnai. Tơdang ƀing ta čang ră nao anŏ apa, čang ba glaĭ kơ amĭ, ba glaĭ kơ ama. Tui čim ih ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta hmâo ƀuh laih kơ ama ƀing ta. Laih ƀô̆ ñu hmâo rơyâo laih, akŏ ñu hmâo biă laih ƀu kŏ. Yua kơ khăp kơ anai pă, ñu dưi pơsăn amăng tơlơi hơdip ñu. Čun ta dưi ƀuh laih, hmâo iă klă laih rŏng ama ih, bra ama. Yua khăp kơ anai pă, ñu dưi gir abih bang. Ăt ƀing ta dưi ƀuh laih kơ amĭ ăt kơ tơmăn. Wơ̆t dah ƀô̆ ñu hmâo laih rơyâo, akŏ ñu hmâo biă laih ƀu kŏ. Yua kơ khăp laih kơ anai pă. Tui anŭn mơ̆n sang bơngan anai sang pơala tơmăn kơ tơlơi amĭ ama, laih hmâo khăp laih kơ anai pă. Yua kơ khăp kơ anai pă, anŭn hmâo tơlơi ñu hmâo hiăp tui anai. Ñu laĭ amĭ hmâo tơlơi hiăp hơlĕng biă mă ih. Yua kơ khăp anai pă, ñu dưi hiăp kơ anai pă, ñu ƀu huă kơ ƀuh trei ôh, ñu laĭ ñu trei laih, čang brơi kơ anai, wơ̆t dah laih, ñu hmâo laih kơ tơlơi rŏ anŏ, ñu laĭ ñu ƀu rŏ ôh, hmâo tơlơi suaih pral, yua khăp kơ anai pă, čang ba laih kơ tơlơi mơak kơ anai pă, čang ba laih kơ tơlơi rơnŭk rơnua kơ anai pă, dưi prŏng anŏ prŏng rơmang anai. Tui anŭn ƀing ta hmâo ƀuh laih kơ sang anŏ, laih anŭn hmâo brơi laih kơ amĭ, ama, anŭn čim bơngan anai pơala tơmăn kơ tơlơi khăp kơ dua ƀing ih, hmâo pơdah laih kơ amĭ ama, dưi brơi laih ƀing ih, dưi jing hĭ rơkơi, dưi jing hĭ bơnai. Anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng biă mă, amăng jan kơtang anai. Truh mơ̆ng anai, bơni kơ amĭ, bơni kơ ama, hmâo dŏ hrŏm laih kơ sang anŏ, mơ̆ng tơlơi phet kă kol truh ƀơi mơ̆ng anai, anŭn bruă amĭ ama ƀing ta dưi jing laih. Anai truh mơ̆ng anai, rơkâo kơ amĭ, rơkâo kơ ama ƀing ta čang găn nao, hrŏm hơbĭt kơ tơlơi anih anŏ dŏ ƀing ƀing ta kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta. Anih anai ƀing ta pioh glaĭ kơ dăm čung hmâo biă. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị. Như vậy là chúng ta cũng đã khép lại những giây phút, những hình ảnh đẹp nhất của cô dâu và chú rể cùng dành tặng các bậc sinh thành những bông hoa thật là tươi đẹp ở trong buổi trưa ngày hôm nay. Và tiếp sau đây xin mời hai bạn cùng tay trong tay để cùng thực hiện khoảnh khắc cùng bên đôi dây thập tự. Xin mời cô dâu chú rể, xin mời hai bạn cùng tiến vào. Một lần nữa xin mời chúng ta sẽ cùng hướng ánh trọn của chúng ta để cùng chào mừng cô dâu và chú rể. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, chúng ta đang cùng nhau hiện diện trong một khoảnh khắc vô cùng đặc biệt và thiêng liêng. Ngay lúc này trên sân khấu, chú rể Henry và cô dâu Kơpui Helena đang đứng trước biểu tượng của thập tự giá, hình ảnh cao cả nhất của tình yêu thương, sự hy sinh và lòng vị tha. Giờ đây hai bạn sẽ cùng nhau thực hiện nghi thức sợi dây bên ba. Quý vị có thể thấy ba sợi dây riêng biệt, một sợi đại diện cho chú rể và bản lĩnh sự che chở, một sợi đại diện cho cô dâu với sự dịu dàng và tinh khôi, và sợi dây ở giữa quan trọng hơn hết chính là biểu tượng và sự hiện diện của Đức Chúa Trời trong cuộc sống hôn nhân của hai bạn. Khi hai bạn bắt đầu đan chặt những sợi dây này vào nhau, đó không chỉ là một hành động hình thức mà là một lời tuyên xưng mạnh mẽ rằng kể từ ngày giây phút này, cuộc đời của hai bạn được tạo ra và một lời hứa sẽ cùng nhau chia sẻ buồn vui, cùng nhau vượt qua những thăng trầm của cuộc sống. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, Kinh Thánh có chép rằng một người dễ bị đánh bại, hai người có thể tự vệ. Nhưng sợi dây bên ba không dễ bị đứt. Tình yêu của con người có thể có lúc yếu mềm trước giông bão, nhưng khi tình yêu ấy được bện chặt vào thập tự giá, được bao phủ bởi đức tin và sự dẫn dắt của Ngài, nó sẽ trở nên bền bỉ và không gì có thể chia cắt. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, vừa rồi chúng ta cũng đã chứng kiến giây phút thật là tuyệt vời của cô dâu và chú rể trong hình ảnh thập giá để tượng trưng cho sự yêu thương của tình yêu Thiên Chúa. Và tiếp sau đây xin mời cô dâu chú rể, xin mời hai bạn cùng tiến vào tháp bánh để cùng cắt bánh trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và tiếp nối khoảnh khắc, xin mời chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn của chúng ta. Quý vị thân mến, trong sách Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 18 có chép rằng: Giê-hô-va Đức Chúa Trời có phán rằng: Loài người ở một mình thì không tốt, ta sẽ làm nên một kẻ giúp đỡ giống như nó. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, công việc sáng tạo của Đức Chúa Trời khi Ngài tạo nên một người nữ, và Ngài có thể tạo nên một người nữ từ bụi đất, nhưng Ngài đã tạo nên một người nam. Tuy nhiên, Ngài có thể tạo nên một người nữ từ xương và thịt của người nam. Trong công việc làm này, Ngài minh họa cho chúng ta thấy rằng cuộc sống hôn nhân của hai người và niềm vui và niềm hạnh phúc nhất của cô dâu và chú rể. Tui anŭn ƀing ta ngă ƀô̆ plei tơlơi hơ̆k mơak hmâo ƀuh laih kơ tơm čung hmâo biă, hmâo krĕk laih, wơ̆t tah tơlơi tơnap tap, tơlơi gleh glan, dua gơñu hmâo ah in laih, anŭn ƀing ta thâo, anŭn jing Ama ƀing ta, anŭn jing sa čô, anŭn jing Ơi Adai ñu bŏ tơlơi khăng, tơlơi khăp pap ñu, nanao, nanao. Ăt ƀing ta hmâo găn laih kơ tơlơi hơ̆k mơak rơbit kơ sang anŏ, amăng yang hơdơ̆ng anai, laih hmâo ƀuăn laih kơ met nong ayŏng adơi, laih pơ anăp anai, wơ̆t tah hmâo găn laih kơ tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap amăng sang anŏ. Laih ơ čơmưi kơ dua ƀing ih, tui gir abih bang, yua mơ̆ng hrơi anai, ih hmâo iâu laih kơ met nong ayŏng adơi kơnung djuai dua klah, hmâo pơgop hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ ƀing ih. Tui anŭn ƀing ta hmâo pơjưh glaĭ kơ tơlơi đah đĭ ƀơ̆ng tha kơ tơm čung hmâo biă. Laih hrŏm hơbĭt kơ amĭ ama dua klah, laih čang hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ anih anŏ dŏ ƀing ƀing ta amăng yang hơdơ̆ng anai. Tui anŭn ƀing ta pơala tơmăn kơ tơlơi alum kơkuh kơ tơpul pleh kông tơgơ̆r phŭn đuaĭ ƀing gơmơi. Hrŏm hơbĭt kơ sang tơnă rơyă rơbai hơ̆k mơak. Laih pơala tơmăn kơ tơlơi pơhiăp kơ sang anŏ, laih tơm čung hmâo biă, laih amĭ ama dua klah, laih ơ čơmưi kơ met nong ayŏng adơi ƀing ta, yang rơbat nao, amăng tơlơi ƀơ̆ng huă, hiam mơak rơbit, amăng yang hơdơ̆ng anai. Khua Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng či pran, yom pơphan hlĭn hlâo. Kâo ƀuh ƀing tŭ, kâo mơ̆ laĭ krăm ană amăng adai. Lŏn tơnah anai, ƀing mơnơ̆ng pơrơđah brơi ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng, bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô phrâo, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng, bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô phrâo, pô mơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn, Ơi Adai ƀu ui anai ñu, ƀu kiaŏ ñu djai, jing glaĭ kơ kâo thâo lu. Pô yom bơrkal, ñu glăm tơlơi trao kâo hăng hơ̆. Ñu tŭ tơdra djai, glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng, bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô phrâo, pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng, bơni Ơi Adai pô pơklaih. Ih jing pô phrâo, pô mơyang biă mă. Yang Mơak. Tui anŭn ƀing ta hmâo hmư̆ laih kơ tơpul plei gŏm, tơkơ ring mơi hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Laih rơbit tơmơ̆n kơ tơlơi mơak rơbit kơ sang anŏ, laih amăng yar tơ̆ng anai. Tui anŭn ƀing ta čang hmâo laih amăng sŏp tră, tơpul git gai, tơdră ƀing mơi, amăng yar tơ̆ng anai. Čang iâu đĭ tơmơ̆n kơ git gai neh ba ayă ƀing ta, čang tŏ tui tơlơi hơ̆k mơak rơbit amăng yar tơ̆ng anai. Tui anŭn ƀing ta čang tŏ đĭ dơ̆ng kơ mrô tal sa, laih rơbit tơmơ̆n kơ tơpul Vinasi, čang đĭ rai mơnăp anai, čang tŏ tui dơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak rơbit, ưč hmưi kơ tơlơi hiam mơak kơ sang anŏ. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing čăk iâu khăp hơeng, dưi mơak hrŏm hơbĭt kơ ƀing sang anŏ kơ ƀing mơi amăng hrơi dơ̆ng anai. Laih anŭn pơlam rơkâo jing ayŏng kơ ƀing đah gah bơnai. Yua kơ tơpul ƀing mơi hmâo pơčeh rai amăng tơlơi adoh. Ñu aka hmâo biă rơ̆ ôh amăng tơlơi phương tiện truyền thông. Yua kơ čĕč mĕč đơi. Laih anŭn hmâo tơlơi pơčeh tơlơi adoh amăng tơlơi pơkă pơkŏl amăng kơ bơnai. Laih anŭn ră anai tơpul ƀing mơi hmâo pă čô samơ̆ ră anai pơala brơi dua čô hmâo tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Cảm ơn Giêsu ngày ban cho tình yêu. Người cùng về nơi cùng nhau nắm tay. Mình cùng sánh bước cho niềm vui. Nguyện cầu Giêsu hằng bên ta, đôi ta sẽ mãi có nhau trọn đời. Tình yêu giờ đây chứng minh tình yêu. Dù gặp gian lao hoặc khổ đau, vẫn không xa rời, luôn luôn yêu thương mãi trọn đời. Cầu xin Chúa dẫn đưa chúng ta. Lòng nguyện yêu em mãi cùng em, nguyện Giêsu dẫn bước đôi ta từng ngày. Lòng nguyện yêu anh mãi, dù gặp nhiều gian khó, lòng này vẫn sẽ mãi bao dung yêu thương. Đến trước bên ngôi thánh cha, đôi ta hứa nguyện cùng trao trọn tình yêu. Em vì Ngài và sẽ mãi không bao giờ xa lìa Ngài. Tình yêu đôi ta nguyện dâng lên cho Cha, đoạn đường tương lai nhờ Giêsu dẫn đưa. Dìu nhau đi qua nhiều năm tháng, tình yêu hôm nay nguyện xin giữ, lòng Ngài xin khắc ghi ân tình này. Cùng bên ngôi Ngài giờ đây chứng minh tình yêu, dù gặp gian lao hoặc khổ đau, vẫn không xa rời, luôn luôn yêu thương mãi trọn đời. Cầu xin Chúa dẫn đưa chúng ta. Lòng nguyện yêu em mãi, nguyện trọn nguyện cùng em, nguyện Giêsu dẫn bước đôi ta từng ngày. Lòng nguyện yêu anh mãi, dù gặp nhiều gian khó, lòng này vẫn sẽ mãi bao dung yêu thương. Đến trước bên ngôi thánh cha, đôi ta hứa nguyện cùng trao trọn tình yêu. Em vì Ngài, nguyện sẽ mãi không bao giờ xa lìa Ngài. Nguyện cùng dâng lên Cha hết cả yêu thương của chúng con này. Cầu xin Cha trọn giao dẫn đưa đôi ta hạnh phúc mãi mãi. Dù gặp bao gian nan khó khăn, nhưng ta vẫn luôn ở cạnh nhau. Luôn đưa ta đến cuối con đường, nhờ Giêsu chở che tình ta trọn đời. Lòng nguyện yêu anh mãi, dù gặp nhiều gian khó, lòng Ngài vẫn sẽ mãi bao dung yêu thương. Lòng nguyện yêu em mãi, dù gặp nhiều gian khó, lòng Ngài sẽ mãi yêu thương nhiều đời. Đến trước bên ngôi thánh cha, đôi ta hứa nguyện cùng trao trọn tình yêu. Em vì Ngài, nguyện sẽ mãi không bao giờ xa lìa Ngài. Lòng nguyện yêu em mãi, Nguyện được đi cùng em, nguyện đời ta sẽ mãi con đường từng ngày. Lòng nguyện yêu anh mãi, dù gặp nhiều gian khó, lòng này vẫn sẽ mãi bao dung yêu thương. Đến trước ngôi Cha thánh ngài, nguyện cùng ta hứa nguyện cùng trao trọn tình yêu đẹp ý ngài, nguyện sẽ mãi không bao giờ xa lìa ngài. Như vậy là chúng ta cùng lắng nghe và chào đón cặp song ca của hai bạn được cùng tôn vinh Chúa trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và trong sách sang Thi Thiên đoạn 103 câu 1 có chép rằng: Hỡi linh hồn ta, khá ngợi khen Đức Giê-hô-va, vì mọi điều gì ở trong ta, hãy ca tụng danh thánh của Ngài. Hỡi linh hồn ta, hãy ngợi khen Đức Giê-hô-va, chớ quên các ân huệ của Ngài. Và để nối chương trình để cùng mà tôn vinh Chúa, để chúng ta cho số và chủ đề trong buổi trưa ngày hôm nay, sau đây chúng ta sẽ cùng mà chào đón giọng ca của Tiên Eka để cùng mà tôn vinh Chúa trong buổi trưa ngày hôm nay. Và bài hát tiếp theo Tiên muốn gửi đến tất cả mọi người một bài hát. Và Tiên sẽ hát tiếng mẹ đẻ của Tiên, tại vì rất là lâu rồi không hát tiếng Ba Na. Và xin mọi người cùng lắng nghe một bài hát ạ. Dang êsô nao đi ba jang, khei nar ba jê găp tui ƀơi. Lơ ih wai năm trŏng kơnê, lơ ih wai jê tơdrong sai. Tơdra sô di kơ sư bê ba kơ Ih mơ̆ ƀu kra sang kơnang, bĕ kơ Yêsu Krist ba kơ ih mơ̆ ƀu plei lơ̆m. Kra sang Yêsu ba čuh ƀơi. Lơ ih wai năm tơdrong roi. Mĕ hơmoi tơdrong kơnê. Kơi sư phak lăng tơnong woi. Tơdra sô di kơ sư bê ba kơ ih mơ̆ ƀu kra sang kơnang. Bĕ kơ Yêsu Krist ba kơ ih mơ̆ ƀu plei lơ̆m. Dang êsô năm đi ba jang, khei nar ba jê găp tui ƀơi. Lơ ih wai năm tơdrong roi. Kơi sư phak lăng tơnong woi. Tơdra sô di kơ sư bê ba kơ ih mơ̆ ƀu kra sang kơnang. Bĕ kơ Yêsu Krist ba kơ ih mơ̆ ƀu plei lơ̆m. Tơdra sô di kơ Lời đầu tiên xin cảm ơn Chúa vì Chúa cho thời tiết hôm nay không quá nắng nóng và cũng rất dịu dàng để tổ chức hôn lễ cho hai cháu. Và lời đầu tiên xin chúc tình yêu của hai cháu luôn bền chặt qua mọi hoàn cảnh vì Chúa thành tín trên cuộc đời và trên hôn nhân của hai cháu. Ngày hôm nay, vợ chồng chúng tôi không có gì hơn ngoài một bài hát để ca ngợi Chúa về tình yêu của Ngài. Ghi ơn Chúa con ca khen danh Ngài, đã tỏ ra nhân từ Ngài không thôi. Như phương Đông cách phương Tây, Chúa đem đi bao tội tình. Yêu thương Chúa cao hơn trời, cách đất kia là bao. Này hồn linh ơi, hát lên sự thánh cũng đang hòa lòng tôn vinh. Dù thời gian vội vã theo tháng năm, lòng con biết chắc yêu thương Cha chẳng bao giờ phai. Bao nhiêu màu chiều luôn ở bên con, nghe con, yêu con, chẳng kể đôi con. Ngài đã đổ thay, nâng đôi cánh lên thật cao. Thật vững vì có Chúa được yêu thương lòng biết ơn. Tình yêu mê say. dâng Ngài, Chúa ơi, đến viếng thăm dân tộc con. Hiệp lấy trong mỗi tấm lòng, để vinh hiển Chúa tỏa soi qua chúng con. Người người sẽ biết Ngài là chính Chúa Giêsu Christ. Nay anh với tôi, ta cùng chúc tụng Giêsu khắp trần gian. Và giờ đây chúng con xin Ngài làm cho chúng con nên một trong Ngài. Người người sẽ biết Ngài là chính Chúa Giêsu Christ. Cùng hiệp nhau nơi đây, hòa tiếng ca ngợi tôn vinh, cùng nhau tay trong tay, hiệp sức rao truyền danh Cha. Chúa ơi, nguyện hiệp nhất mỗi chúng con trong danh Ngài. Nguyện tình yêu của Chúa kết chúng con làm một. Hôm nay chúng con dâng Ngài, Chúa ơi, đến viếng thăm dân tộc con. Hiệp lấy trong mỗi tấm lòng, để vinh hiển Chúa tỏa soi qua chúng con. Người người sẽ biết Ngài là chính Chúa Giêsu Christ. Nay anh với tôi, ta cùng chúc tụng Giêsu khắp trần gian. Và giờ đây chúng con xin Ngài làm cho chúng con nên một trong Ngài. Người người sẽ biết Ngài là chính Chúa Giêsu Christ. Cùng hiệp nhau nơi đây, hòa tiếng ca ngợi tôn vinh, cùng nhau tay trong tay, hiệp sức rao truyền danh Cha. Chúa ơi, nguyện hiệp nhất mỗi chúng con trong danh Ngài. Nguyện tình yêu của Chúa kết chúng con làm một. Cùng hiệp nhau nơi đây, hòa tiếng ca ngợi tôn vinh, cùng nhau tay trong tay, hiệp sức rao truyền danh Cha. Chúa ơi, nguyện hiệp nhất mỗi chúng con trong danh Ngài. Nguyện tình yêu của Chúa kết chúng con làm một. Nguyện tình yêu của Chúa kết chúng con làm một. When troubles come and my heart against me, then I am seen away in the silence. Or do you come and see who I am?